Yen cang meko kawin cikang wang amasang. Kaden Cibungut poncang. Mang meledang cepat dewa mampuran. Sing nyandang bin matur nggih. Mengane rumah semon lah. Aku benih bapo bintang kemit telah panak banyak. Cokor. Nih boci sing bisa mau baso. Si punyong dek, gelah ke perajan, lunas titel lah. Inya titen ya. Ya, punika sami ngawinang mengerti yang mang duni ngawin. Hello, walau deko jas sebagai gen-gen ya deko jas sami-sami. Sing dadi adeng ah. Di dewa kalpija nih. Kepuri. Ada raos ibu ning nganike dewa kepuri. Dan je. Nan dalam ipun Bu. Doning ipun kadi nemene raori kiring puri. Pastikan enten geni antuk engaeng uring puri. Nyanan ten akang dijang. Haling ipun nyen kekarang kepatian harus. Di Praden ini lo Tanjung kekarang kepatian jajasan di dewa nih. Oh jeja, pas kalau di tiang sana nakat mungkin apa? Kawentanan ipun rauh tangkil ringajang duwene. Sane ulah tiang di tiang ipun ten mangda presiden ngatur ayah. Mangda presiden pindah ke dayang puri, pindah ke penyeruan dikiring purian Bu. Idewa subut suba ngelah somah mapina sing idewa yen dini ibu dipuri sing kuangan parakan penyeruan rasa ngelebihang ibu ning kemudian idewa buin natat penyeruan Yadin makue wenten penyeruan ring puri ten kadipun ten wenten Bu karena idewa pangcara ya ada penyeruan nggih mawinan titiang natadipun sapunika Len adi rasa yang ibu dari dewa. Pang buka iya dogen penyeruan ini. Kinten sapuniki ian gumanti buledang suwe cering titiang. Sepisan titiang lungsur waru nugraha. Ian kalugre mang neledang pun pacang maduang titiang sereng yayu. Maduang itu. Bagus sakit support teke. Amai dewa. Dewa mati kan aja. Nata bani. Matur sing bani. Tuh. Kayak cara kodel dengas mesti nangkrak dingkrik ulet-ulet. Itu tuh. Anjing kan gitu dijak memer itu kayak gitu. Oh, jeneng support teke. Niki. Ngeceket bisi. Ipun kengken. Pun sampun raos. Oh, support teke. Kuanten sampun niki, sampun nang beli dukung. Siap-siap, Jani kalau orang jemput kini dia beli agung. Kenapa nyanan mana nyemputnya? Aling hello. Agat mana lom sih? Di jam kuda bumi ini sing teko kali Jani. Nyok. Jam sia bumi ba? Sing ada teko. Kengken ya nih. Aduh. Memeh tumben Jani mau penganggu gede kene cara naga banda misi dasi kaki jene Kaki kengken. Apa juga ae nih. tunggu dia ngabelem senawang lakati di puri melingi ngabelem Ini nawang ngon beli nyemput dosa. nyemput udia Kadet Jani puncak karya weh. Kengken beli mah janji nyemput. karya dije Itu
baru di penjarakan. Ya, Hari Agung sebuah peragat, sebuah suwut, sebuah nyimpen. Pasuwat. Wah, aja bocor mapayas sana. Nyen ngorin mapayas. Carana bodoh. Punyane kekengkenan Rado. Wek Hari Agung sebuah peragat. Man. Yang si buang ya man kamu. Rado dari hati gitu beli. Dong, apen beli sing man nyempot yang mai, sing ada nang pengayan nelen. Oh, mare inget kene yuk. Ibidan dekat di Puri itu di penjarakan. Di sedang puncak karyon itu, maka jangonya alis sengade. Pengabeh Puri itu ada ngaturan rayunan, ada mai tangkilnya ada kemo. Kayang parkane bendir jak bentar yang dijekaden bisa nawang. Nak sama gina. Sudah jani. Pin 6 bulan ada runtut Hari Agung buin. Nah kalau itu sing ben ngantosang jak bareng-bareng kencana Puri ndak kamu. Nah, ibu ya bohong tiang kamu gak sing masih beli. Han beli ngaku kapan cara cerik kan. Tahu gede-gedon kadang boleh mabawas kentan. Hah? Oyong alu antosang beli kayang atos yang dia gak kentan jo. Gak kapan apa demanan yuk? Pasal lali ring demenan tiang beli. Apa men? Biasanya yang pakaian model terbaru demen tiang. Make up demen tiang. Bunga-bungaan demen tiang. Wih sedang melahal. Mula sangka neng peruduh kawi yuk. Inge. Mau pamit uli Puri nekat di Jabokuri jak sing nyelap li. Inge. Kebenangan ada bunga yang mbok beli. Bunga apa? Ben sada bunga tanjung. Bunga tanjung. Aduh, demen tiang. Amat iya mi bon nge. Dewa Ratu selat penimpuk bon. Ambil beli. Rasanya. Inge. Kendo yang ciri anak sayang, ken rapi jak makin jangan lihat. Istri punika. Nih? Ingin. Nih? Ingin. Nih Iwan Glan. Oh, Iwan kalau nggak cokor dewa punika nih. Ini kalau orang Iwo. Ini orang Iwo. Iwan Gladi gitu. Cari Iwan Glahe. Mungkin bunga tanjung. Oh ya. Niki. Wah, hidup bunga tanjung. Kamu hidup apa beli? Yen mati ku dia ngelekang. Oh, jadi nek kau celaka. Ini lakar pula, lakar tanam mukasan dumugi suwe cekawine rob mendik samah done. Nyak membunga lantas sing ada awan ngarumin Puri. Sayang luang nih. Juang tegakmu nirus kejagut. Juang tegak muan iyune nirus ketenap. Bangkiang cekal gono layu. Cekal gono limang sabit. Oneng iya mo? Kengken nih. Kalangan apa nih? Kalangan apa nih? Tuyungnya? Kalangan apa nih? Kalangan apa? Kalangan Kenapa? Kenapa? angon rabi nana. Angon rapi. Angon somana. Angon soma. Yuk. Kengken. Wait. Yuk. Wait. Bat, gulung. Wait. Layak itu. Angon soma. Nyatang bakal kene. Penaden. Uleng beli nomang tiang sing milu dadi kunaan kamu ke penjarakan. Pecuriga bayon tiang.
Beli kan nyelip pola nyakitin kena dia. Lian tiang sakit hati sing tahan manapun. Jangan hidup-hidup abang beli yang bangkan gini-gini. Ada nih nyok mati ada. Bocol wakil majikit. Weh. Emeh. Ratu Dua Agung Putra. Dong, Dewa Ratu. Yaji peng serining. Hamone goboe. Sek padalem gobo peng. Daja anak wani kadirasa wakil lo ulap saja noleh goban. Sake wala seng benah panibang apa goban. Yen kaiman megobo amuniba milen seluruh Bali kaiman milen ngali soma. Sing kekene cara ibu ulah payu ulah mancil kotok. Oh, ban merasa ken gobannya malah merasa ken gobannya jengkek. Gobannya kene kalau mau ngadokan rumah tangga kain acip. Weh. Nista ibu dah di luar. Nang main. Yang makanah ngali soma pilen malu nah. Takon-takonin malu. Jelema nenek tua aku petrunau, ha? Kadang dia petrunau. Jelema suba tua kai soma. Lacor kai sing idang memanakan. Yen suba serap mereka memunyi. Siap. Pedang bumut nah. Wala sing benak panima pedang amak kai matan bedi. Ratu Dua Agung istri. Ina yang alon-alon dumun mebaos. Nyi jap tadi cang Sampun ang cokori dewa ngiwang ang titiang kemanten. Napi mahawanan. Titiang saha sepurun ngiringi Dua Agung Putra. Dua ningi Dua Agung Putra. Ngangkan truni reng sikian titiang Ratu Dua Agung. aku truna Iki. Kengken cara bangkung mana kengken sayang. ketegak tenang Kengken ngudiang. kene ne tingkah beli bener elah san pekat beli di puri korepan kalau mau jalan kunahan dekat dicung aku truna ensapken ngelasoma ensapken subat dua ha saja beli aku truna ha Nyen ngaku truna. beli aku truna kan Neng orang keto nyen. doi sempengnya kalbolon ada I sempeng Tanjung orang beli kone ngaku taruna. Iya orang kita aja gitu beli ngaku taruna. saja gitu Iya orang kita beli ngaku taruna. aja gitu Yan mula beli pemat kal ngangon tiang soma uliang tiang benar-benar beli dan tiang ketuang saling net yang mau hijau mat